Matijong achiklo niphai 28 arni, raikom saikhi atum kacheroktok pen kedo ajok, Khatkhati Police Station keparlo Khan Basti along puthot heliso kenep ponthulong. Labangso along kacherapdun bangphli abangphu atum raikom saikhi arideng kachingnangdun. Birta kiri ponlong atengke, Matijong achiklo niphai 28 arni, anerlo chitim porphai 12:20 apor malom, Khan Basti along C20 Battalion Central Reserve Police Force pen RM Brahma, Sub Inspector Somdon Swargiary, Ravi Gill lapen SDPO Bokajan atum chelangpet pen kaike ason thakthaksi kiri kakhrok asai kedeng ponbom ahut, Khatkhati Khan Basti along bangphli Naga riso atum along pen 22 mm pistol, magazine lapen heli amu muni, laso along mobile phli lapen tangka kereng 5400 an nep ponlonglo. Bangso along bangphli abangphu atum police arideng chingnang ponlo. Kachingnangdun chek riso atum amen lake Lima Temjem, arta 34, Diphupar, Nagaland asor. Joseph Chishi, arta 40, 5th Mile, Unity Village, Diphupar, Nagaland asor. Khekato Sumi, arta 39, 5th Mile, Unity Village, Diphupar, Nagaland asor. Lapen Bokiho Chophi, arta 33, Juhiboto, Nagaland asor pusi pangthek ponlo. Non amat bangphli atum aphan Khatkhati police atumsi aron ateng pen lamhoi pabon ponsi phatek arlo bi ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.